Ariñagadiwa luagu aranseñu liña lan Bungiu lun ferudunabei lan. Busenti Wabureme lun feruduna lani hafigoun gürigia ligibuagu sagoun. Ani ariñaga naali, náguyuguagüdayaali. Meberesegu lan Bungiu lau bifigoun, lau bisaminan, o lau sun wuribati le adügübalibei. Láluahaña lun larumagüdünibu. Láluahaña lun feruduna lánibu. Ani lun furangutima lan le woun. Úaraguati bersíkulu lebei, ani dimurei burí le wadeirubei lidan. Máhatiña haganbun, liña. Maha hagía haritagun luagu óunwenbu katei burí le badügübei luagu hafulisin. Lidan sun lagumuhóun bersíkulu le, lúmagiñe bersíkulu 17 le lumoun 46, hadeiruba luagu saraguñein lan wéiyaasu láguyuguagüdüni Ísüraeli lanarime lumaganbadin. Gama lumoun, mabusenrubadina giñe lun badourubei lan bagu luéi barihin, darume barigei luéi baganbun. Lugundun laganagua ageiraü le wamoun, úati ni murusun menegeguaü. Ni aban. Ka uagu nariñagei lira? Giribu wamá wárigoun lidoun bersíkulu 17 le. Adügaali Bungiu saragu katei buidu buriti. Ani nariñahei tugurabuga luagu aniha lan Nehemías aritaguagüdei le lun ageiraü ítara kei hayumuraguña lan lun Bungiu. Asubudiragüdei lun katei wéinamuti le adüga láalibei haganagua, le buga maha habei hagübürigu habaragiñe hadügün. Ariñagatina tugurabuga súdiniti lan wadasi wagía le agübürigu. Lugundun wadan lemeragua óunwenbu dasi lánina wásügüragüdüni uganu le resibi wamaalibei houn wasaanigu, houn wabañanigu, houn wanebafagu. Numadagu, gawaraati nasaminahan náguyu yágiñe lidoun amu fulasu áluaha yabu, mamuriahaga nuguya lúmagiñe Bungiu lun ladundehabadina lan. Ani anhein ñǘgüli lubéi nisaani, senti nagurabahan weyu lan haruga, ábanbei lan lubuin Bungiu buiti ligía. Anhein metenirun lubéi lun nidasi lun lurugabubadina lan. Arufudei inebewa lan lun Bungiu? Arufudei ida luba lan gaganbadiwa lan lun Bungiu? Arufudei lun ida luba lan nemenigidun luagu Wabureme íbini lidan dereti lan nun nemenigidun luagu. Mégei lumuti saani le nani hénpulu. Mégeiti lasubudiruni ka lan nadügübei lidan le masinsun nan. Mégeiti lasubudiruni ida liña lan láühüchürün úguchili le lidan le anihein lan somu katei hénrenguti lun. Anhein barünübali lira ligibugiñe Bungiu, anhein ñéinñadina lubéi ariñagun le isaani le nun, mini lan lafurendeiruba lan giñe isaani le abagarida ítara, ani ménrengubei lun lafalaruni lémeri Aburemei ítara kei leseriwiduni. Pero lun nariñagun: Núguchi Bungiu, iruba aban isaani nun lun bubuinbei lan. Gawaraati tia lagunfulirun Bungiu lau lidasin, numada. Pero saminaba murusun. Danbei lasagaruni Bungiu ageiraü lánina Ísüraeli Ehiptugiñe o lageira, lariñaha lun: Háguyuguagüdüboun burí lúrudu to luma gumadi burí le houn hisaanigu hárigiñe. Gunfuli hamuti? Uá, magunfulirun hamuti. Ligía wadeirubei agufeserúwañu ya lidan kapítulu 9 lebei. Magunfuliruntiña wagübürigu lau ligumadi Wabungiute. Lin lira, habidedagun isaanigu houngua, hárügüdün aban émeri lau menebenehabuni luagu le gadüñabaliña. Nariñaga weyu tuguya ligía lan wadeirubalin ubóu uguñe weyu buin lau saragu damichi. Lugundun ibidiñeti lan houn isaanigu, ibidiñeti houn gürigia kaba lan hadüga, adügarügü le féridiguhaña lan buga hagübürigu, ani isaanigu ha uguñe féridiguhaña. Menebeti Bungiu houn gürigia. Lidan béibugun luagu üma, hénrenguti barihin gürigia busura. Hénrenguti badeirun aban gürigia, hénrenguti bun, ólatiña, numada. Ka uagu? Wéiriti wanufude wawariwagua. Hanufude wabéi wawariwagua lugundun saminadua luagu Bungiu lan wagía, ani wéinamu burí wamá, ani gabafu wamá lun wagidaruni habagari amu. Buleiguadua le, Abureme, fidiuma le wanaga luagun. Nariñahawéi tuguya wagía lan gadurunbei luagu tagürinchagun aban ani luagu sun turóbuli ubouagu. Ligía wañahan lubéi asufurira libe agei sandi, ligía wañahan lubéi asufurira libe agei katei mabuiduti. Niduheñu, lin o láguyu guánarügü katei burí le wadügübei lira. Ladüga wíchuguni wanaga luagu Wabureme. Pero arihabaya. Íbini hóuserun gürigia ha luagu maganbadi, íbini míchugun hamani haritagun luagu Bungiu ni luagu burí óunwenbu katei buiti le ladügübei. Daritiwa luagu íbini lau luweirin maganbadi hamá burí gürigia ha, buidumemeti Bungiu. Lugundun masansirun lumuti Bungiu lani postura o masansirun lumuti Aburemei ligaburi. Tidan ligaradan Santiago lariñaga woun luagu masansiraguati lan Bungiu. Tidan líburu to tubaragiñe bun, gárada lani Santiago, Hebreos, ariñagati luagu ligía lan Bungiu le würinougatibei, ligíameme lan le uguñetibei, ani ligíamemeba lan Bungiu le lunbei harugatibei lan. Mabuiduti san lira ítara, numada? Mabuiduti laganbahóuniwa? Pero álügüda nabu. Anhein úaraguati lubéi Bungiu lun lani füramasei, richá ligía. Ida liña bayusuruni liricha Bungiu? Ida liña babagariduni liricha Aburemei? Átiri lúgaru bíchugun lun lidan bibagari, átiri chansi bíchugun lun, lun meredebadibu lan madügügani kata luagu lufulesi Babureme. Arufudabei lun Bungiu inebeti lan bun. Lau banügün aban ibagari richati, aban ibagari úaraguati, aban ibagari lánina gaganbadi. Ligibugiñe Sunti Gabafu. Lugundun masansirati lan. Ligía nariñagubei houn aranseñu le lan Wabureme lun feruduna lan lidan furumiñeti lúgaru. Lidan sagandi lúgaru mákübei le, mareiduti Bungiu igarigu tidan lanigi habá gürigia. Gáritu lanigi Bungiu luagu wuribati le wadügübei. Pero lagurabahañein Abureme oura lun feruduna lubadiwa lan, numadagu. Númeru 2 lariñaga luagu areidati lan Aburemei. Clementeti, buiñu liña lau areiduni. Niduheñu, súdiniti lun gunfuranda wamani luweirin lareini Aburemei houn gürigia. Tidan haliburu Romanos, tariñaga woun luagu salbadiwa lan luagu lareini Aburemei. Salbañu waña luagu óunwenbu lareini Bungiu. Teinki lun Bungiu luagu lareini. Átiñanu gürigia mégeitiña gunfuranda hamani óunwenbu lareini Bungiu. Efesios kapítulu 2, bersíkulu 8 luma 9. Ani lásürügüle bersíkulu 10 lariñaga luagu adügǘwadua lan lidan Aburemei lun wadügün sun luwuyeri wadagimanu buiti. Pero mákübei le, ka mini lan areini? Nariñagayaali bun, areini mini lan lidewesen Bungiu le yebe mayubei woun lun wabihinin. Lidan nariñagun houn lunti lan wadügün lun gunfuranda hamani gürigia óunwenbu lareini Bungiu. Lugundun lareini Bungiu ligíarügüñein katei le uágubei gawara lan habagaridun gürigia líberañu luéi furumiñeguarügü luwuyeri saminaü. Saminaü lan yebe lánina ubóu o saminaü lan yebe lánina mafia. Sun saminaü líbeina lira meseriwiti. Ani lunti lubéi hasubudiruni gürigia wéi lan lareini Bungiu lugundun según lareini Aburemei, mareiduti Bungiu ni aban figóu habá gürigia. Ariñagadina luagu súngubei lan wagía afigouhadiwa ani luagu weyu wafigouhaña. Pero gawaraati bálügüdünina átiriñein lan figóu lídangiñe le labahüdün Bungiu wabá luagu weyu. Nóunabubadibu ariñageina bun, mabahüdüti Bungiu ni aban lídangiñe figóu lira. Gama lumoun, lagurabahaña lun basubudirubei lan charaban. Lagurabahaña lun gunfuranda bani adüga ban wuribati, ani lunti lan bagiribudun barigoun lidoun aban arandaruni luma Wabureme uguñe lubaragiñe latarüdün. Súdiniti lun gunfarandabani lira keisi aban gürigia le lidiñe Bungiu. Hiñaru, súdiniti giñe lun gunfarandabani keisi aban to lidiñe Súntigabafu. Areida lan Wabureme. Lidan lǘrüwan lúgaru gudemehabuti. Lidan meme versículo 17 le wadeirei sun burí katei le. Gudemehabu lubéi Abureme lugundun mafayeirun lániwa, según yebe gadüna wamani lun wafayeiruba lan. Saminatibu san, numada, ka lan yebe lafayeirunhabei ubóu luagu sun wuribati le adüga láalibei? Saminadibu san ka lan bafayeirunhabei luagu luriban bisaminan habá amu? Saminatibu san lubügüri kaba lan yebe bafayeiruha luagu bíweru? Saminadibu kaba lan yebe bafayeiruha luagu báfuridagun hiñariñu? Saminadibu kaba lan yebe bafayeiruha luagu saragu magíati le badügübei, saragu ibagari le óunahabalibei labu múa lebei? Masaminahagidibu san luagu somu weyu? Well, anhein saminadibu lubéi luagu lira, mini lan ménrengubei labu lun gunfarandabani ka lan mini lan gudemehabu. Gudemehabu mini lan meresibirubani le yebe yubeibu lun beresibiruni lidan weyu le richabei. Lugundun úati amu richati kei Bungiu. Ligádürü aba lariñagun darasati lan Bungiu lun lagañidun. Álügüdaguadibu bungua, ani fagua hádangiñetiwa saragu gürigia ha asaminahabaña luagu fureseti lan lagañidun Bungiu. Gíbeña burí íbini afiñetiña ha ariñagutiña nun góunigibatiña, safagua lente Bungiu buma. Well, dipenditi ka lan burí ida igaburi hariñagei. Lugundun ligía lasiñarubei wayarafadun besafu wádangiñe wagía gürigia lebei lun Bungiu uguñe weyu, lugundun saminatiwa luagu ñuñu le lan Bungiu lidan lala, agurabaha lun wagunfulirun tuma lilurudun, ani anha magunfulirun, aba lan lasafaragun wama. Well, busentina lun nasansiruni bisaminan lidan oura lebei. Wabureme le Súntibei Gabafu, mítarati. Ani busenti Bungiu lun gawarabei lan basansiruni ligaburi basaminahan lubügüri. Agurabahati Bungiu saragu irumu lun feruduna lani bifigoun. Agurabaha lubéi saragu irumu lugundun lúmagiñe lidaaniwagun Adán, lagurabahaña Bungiu lun feruduna lani bifigoun. Ani masusereduti lira darí lidan bachülürün ariñaga lun Núguchi Bungiu, buchali nuagu abagarida lidan figóu, buchali nuagu lidan ibagari lebei asakürihatina, ani derege numuti libafu nibagari bun. Aganba balin tariñaguni lererun Bungiu óunaha lani Liráü le ábanrügüti lun lounwen luagu hafigoun sun gürigia. Sun lanme le afiñeti luagu, móunwe lámuga, moudin lámuga mafiougatin, sielu lámuga lidin abagarida aban ibagari le magumuchaditi. Agurabahati Bungiu lugundun areidati, gagurasuti, darasati lubá lagañidun. Mama kei hareingun saragu furese lan lagañidun, uá. Ani kei nariñaguni houn, saragu haña lan afiñetiña anügüti aban ibagari buinti lau íruni, adügarügü le hasaminan ñuñu le lan Bungiu lidan lala. Ani furumiñeguarügü lan wuribati wadügün, lasafuraguña lan wama, ani lóunahaba lan watu wawagun. Mítarati Bungiu le nasubudirubei. Bungiu le nasubudirubei, numada, buiñu le lau ínsiñeni, gagurasuti. Anha nafigounha lun ya niabin asaküriheina, amuriaha ferudun, agufesereina lira, tariñaga lererun, feruduna lumutina lan. Ani chiba lánina lau lita lisaani le Hesukrístubei. Lunti wíderaguniña wagürigiña nun, lunti wíderaguniña wamadagu lun gunfuranda hamani katei lebei. Ariñagali lan Wabureme, mígirubei lan. Mígirun lubadiwa lan wábugua, ligía lánibei füramasei. Hebreos capítulo 13, versículo 5. Ariñagatu lererun Bungiu gúnfuli lan Bungiu tuma lererun. Ariñagali Wabureme, nóunigirubadibu, mígirun nubadibu. Gúnfuliti Aburemei. Anihán ariñaga láalibei. Mídinbei Aburemei dise. Adüga lóunigiruñadibu. Ani daritibu aban óunwenbu sansiguaü ya o intercambio lidan le bachülürün lun Wáguchi Bungiu, saragu burí hádangiñe bumadagu aba híchuguni hanagan buagu, pero buiduti lidan le híchuguni binadu bumadagu hanagan buagu luagu aban umadaü le buidutimabei, luagu umadaü le lunbei mayeedagubei lan bau, aban umadaü le lunbei madügünbei lan wuribati bun, buiti layumahan bubá. So, o kei hígirunibu binadu bumadagu. pero bagañeiruñein umadaü le timatimabei. Sigimou wabarugun, bersíkulu 18, lariñahare ítara: Lábugiñe sun adüga hamá aban abagasu lau tigolu, lun habungiutebei lan, ariñaga hagía ligía lan asagarubalin Ehiptugiñe, ani adüga hagía luéinamu buri anabawaguni, buguya lau lanarime bugudemehabu, mígirun bumutiña lidan fulasu mageirawati. Madireinrunti dueiri hawéi wéyuagu lun ladundehaniña luagu héibugun, niwa atugemeti áriebu lun larúngugadaagüdün üma le lunbei hafalaruni. Rútibu giñe lídangiñe lubuidun bani sífiri houn lun larufudahan houn. Magida bumutu maná to bóunahaboun houn hawéi, rútibu duna houn lun hagalumaruni hamagürabu. Raramagua wamá ñein. Bersíkulu burí to, arufudahatiwa aban iseri fase woun lidan habagari Ísüraelina. Pero mabuleidagua hamei luagu warihiña lan aban resumen lánina katei wéindaburiti le buga ladügübei Aburemei lun mageiraü lánina Ísüraeli danbei lalibureduni hawéi láganiñu lábugiñegiñe ladamurawaguniwa. Lumoun yebe le lunbei hadügüni ani madügün hamuti. Aganbadibu ariñaga nan gíbeti lan katei lunti wadügüni, madügün wamuti, ani le yebe mámabei mosu wadügüni, ligía wadüga. Well, gürigia ha lau sun ariha hamani katei burí le ladügübei Bungiu, furanguti mafalarun hamuti. Bersíkulu 18, ariha hamuti ladaaruni barawa? Hagía éibugubaña lidan limabain? Gama lumoun hachülürübei luagu le aban aubu le funa san buga bulíei hamá lan ka lan asagarubaliña? Le san funa bulíei hamá lan ka larufudubalin lubafu lun lalibureduniña? Lábugiñe 400 irumu keisi idamuni lidan aban fulasu derenchiti. Lábugiñe aban luriban ibagari. Lunya hagiribuda lan háriguoun, hasaminaha luagu buítimati lan buga lidan lagübüri ibagari ligía. Well, lidan le lagunfulira le lariñagubei proverbista Salomón, ani le meme wadeirubei águyuguñu tidan lilíburu Féduru, giribu lan buíruhu lun lágouni liwía lagoun, ani giribu ligía ounli lunya léigini lewerehan. Saragu haña gürigia ítara ubouagu. Ani ariñaga aban katei hun: Maneimebei hugundan lau lira, ani maneimebei línsiñe hun. Pero wagía gürigia lebei ítara waña. Wéiriti wíchuguni wanaga luagu le adügübei buiti woun. Gíbeti katei wasubudirun gabuidudun ladügün woun, gama lumoun mafalarun wamuti, wanagaga wíchiga luagu. Álügüda nabu, ani buiti hamuga bóunabubadina lan. Átirahali buiti ladügün Bungiu bun fáyeibaali lun. Átirahali buiti ladügün Bungiu fáyeibaali lun. Sagandi álügüdahani: Ka wuribati ladügübei Bungiu bun lun banabagubei lan saragu? Ka wuribati ladügübei bun lun basaminahaba lan luagu amürü lan gadünabei lun badundehani bibagari kei babusenruni? Ka wuribati ladügübei Bungiu bun lun bóuseraguni ítara? Afiñetina ménrenguti lau óunabagülei, madügüngili ni kata wuribati. Álügüdahanibei oura le: Ka uagu wamahabei wafalaruni? Ka uagu privar waméi wabagari luéi Wabureme? Ka uagu wíchiga wanaga luagu le anügübei saragu buiti woun, niduheñu? Óuraali lun wagiribudun wárigoun. Lidaaniha lun wasakürihan. Lidaaniha lun wariñagun: Úa figóu, buchaali nuagu bubá mafia. Nagiribuda lun Nabureme. Nagiribuda lun le íchubei ibagari nun, lun le agúarubei nun, lun le anúadirubalina, lun le aformarubalina turageirugu núguchuru. Lidan habagari Ísüraelina hábaña, lárigiñe hadügüni le ladügübei Bungiu, aba hadüga aban bulu bágasu lau tigolu lun habungiutemen, ani aba hariñagun ligía lan asagarubalin Ehiptugiñe. Áluaha lun hagañidagüdüni Bungiu. Pero versículo 19, ligía lau lanarime lugudemehabu. Mígirun lumutiña. Adundeha meme lumutiña. Lau wátugemeti áriebu, ani lau dueri wéyuagu. Lun mábürüha hamá háhaburugu háganiñu. Lun maferidirun hamani émeri, Lánina buidu le ñeinhin lubéi buga labusera lanügüniña. Fihadibu uguñe weyu, gíbegiñe lan gürigia éibugatiña marihinga, habagariduña lun habagaridun. Pero lau sun lira, hínsiñememegiñe lun Wabureme. Ligía nariñagubei hun úa lan menegigu haganagua gürigia ha wama uguñe weyu. Dariguatua woungua lidan ubóu líbeina le, anúadirúwati ne míasi lun gawarabei lan buga haganaguabei lan gürigia ha. Ani saragu ábutigu lun gawarabei lan haganagua hamá gürigia deretiña ha. Ítara liña giñe wagía lan uguñe weyu dariguatua woungua lidan ageiraü ani lidan aban fulasu líbeina le, haganagua gürigia rebeldetiña, haganagua gürigia deretiña, haganagua gürigia ha mabusenruntiña háluahani Abureme. Pero ariñaga nali buga houn lunti wíderaguniña gürigia lun gunfuranda hamani lareini Súnti Gabafu. Lugundun mígirun lan giñe Bungiu. Lugundun mígirun lan giñe Bungiu gürigia. Wínwangili lounwen lisaani lun gawarabei lan lalibureduniña gürigia lídangiñe wuribani. Aba lasigirun bersíkulu 20, aba ariñaga: Rútibu éigini houn lidan fulasu mageirawati luagu 40 irumu. Memegeirútiña ni kata. Mawesirutu hadaüragu. Máludun ligía hagudi. Ariñaga tuwéi ligía luagu provisión lan Abureme. Gáñeigüdatibu burí saragu arúeihani houn hama néchanigu. Aba bafanreinhani hamúa houn. Aba hárügüdüni Esubón le lageira urúei Sihón luma Basán le lageira urúei Ogu lun hageirame. Adügatibu lun gibe hamá hasaanigu kei waruguma sielu. Aba banügüniña lun hárügüdüni ageiraü le uágubei bariñaga houn hagüchagu luagu bíchugubei lan houn. Aba hebelurun, aba hárügüdüni lumúa Kanaán, adüga buguya lun habuluchagun lílana fulasu ligía hagibugiñe. Darege bumuti lurúeigu fulasu ligía hama gürigia ha lílana háhaburugun lun hadügüni le habusenrun hau. Ragütiña giñe uburugu burí bariheirun luma burí múa le arandarati, múa burí buin lau lubuidun agei katei, fusu, beibei agei, tídibu burí olíbu, tuma burí saragu wewe to geigúatu tin. Hóutiña darí hakimuledun, dibunetiña ani wínwan hamuti luweirin bareini. Gama lumoun, maganbaditiña bun. Iñuraguarügü hagía houngua buagun. Aba liyeregudun bilurudun houn. Wararamagua lidan bersíkulu 16 le. Bersíkulu burí le walirubei lubaragiñe, ayanuhati luagu wéndani burí le ladügübei. Beluguda lániña lidoun fulasu le füramase lubéi houn. Bunagua hagía, alubaha, ani buiti lidin houn. Pero ka ya turóbulibei? Lau lóufudagun aban habulieidagun luéi Bungiu. Niduheñu, le funa san buliehiguagüda lániwa lubuidun lidin woun wóuniwagua luéi Bungiu? Well, saminatina anha lan. Genegeti lidan lan lanarime lubuidun woun, aba lan wabulieidagun luéi wamegeirun le tímatimabei. Wíbe agei wádangiñe wasaminahañabei luagu mégei wamá seinsu, mégei wamá karru, mégei wamá muna, mégei wamá ni le, mégei wamá ni ligita. Pero ma funa san wabulieidaguña, niduheñu? Nariñaga aban katei hun. Saragu liña uwenadü lidan wabagari. Buin liaburi wabagari lau uwenadü, ani uwenadü ligía wéibaaguña lárigiñe. Pero buliehiguatiwa kaba lan uwenadü wafidirun lidan furumiñeti lúgaru. Nariñaguña buliehiguatiwa lan luéi óunwenbu wemegeirun le tímatimabei. Niduheñu, aganbagua humana. Memegeiruti hun seinsu? Memegeiruti hun saragu lun gawarabei lan haliha lun wéinamubadi hun lan o lun hadeibei lan lubuidun agei wadagimanu ñein me hagañeira seinsu gíbeti? Mama anihán hemegeirubei. Linarün aban katei, súngubei wagía le wamegeirubei Wabungiute. Le wamegeirubei lun wagiribudun lun Wabungiute uguñe. Ligía óunwenbubei emegeiruni lánina wabagari. Nariñagalibu ka lan uagu. Lidan basaminarun megei aban seinsu, oura badeirun seinsu, aba basaminarun megeihadibu lan amu katei. Lidan badeiruni katei ligía, ábayagía fein ban luagu mégeiyaba amu katei. Ani ítara liña wáluahan wabuinchagüdüni málaguati lánina wabagari darí lun lachülürün oura lun adisedeina wamá luéi Wabureme darí wabulieidagun luéi. Lidan le tima lan wamegeirubei, mama seinsu, mama aliihani, mama átuni, mama éigini, mama úmari, mama ni kata lídangiñe ibagari lebei le wamegeirubei Aburemei. Lugundun ligía íchugubei dirección lun wabagari, lun wanügün aban ibagari buinti lau arumani, buinti lau irichaü, buinti lau úaraguni. Adeiruni areini ligibugiñe Bungiu keisi hagibugiñe gürigia lílana sagü lebei. Hanufudetina buleiguagüda lániwa laneime wamegeirun luéi Bungiu. Ani hanufudetimatina buleiguagüda lánina lubuidun lidin woun luéi Wabureme. Madüga lan lanarime lubuidun lidin bun lun babulieidagun luéi le íchugubalin sun katei. Lugundun le guánarügü íchugubalin sun katei le gabafuti lun lagidaruni. Gaturóbulitiña Ísüraelina ha luma le. Agurabatina máburü hábadiwa lan lidoun bulieiguaü le ídabei hábürüha Ísüraelina. Agurabatina madügün wabéi lan le meme hadügübei. Agurabatina mafalarun wabéi lan hémeri. Lárigiñe lan labelagüdüniña Bungiu lidoun abeniruni, aba acomodar hamani, ani aba madügün hamani kata. Átiriñadiwa wagía afiñetiña uguñe weyu, aba wéiyaasu biniladuwa lan Aburemei. Aba masaminahaduwa lan luagu saragugiñe lan gürigia masalbarugiñe bóugudi. Wéihali bui lubuidun lidin woun, aba wañuurun wábiña. Aba wíchugun más dan lun katei le meseriwibei sügǘ luéi lun le seribibei. Saragu giñe gürigia bóugudi masalbarugiñe, niduheñu, mégeitiña haganbuni uganu luáguti Wabureme Hesukrístu. Ani ka anúadirubaña lun hadügüni dasi lira ani lun hanügüni uganu? Wagía. Woun lagúara Aburemei, wagía lanúadirubaña lun wanügüni uganu. Wagía lanúadirubei lun wanügüni buiti uganu houn gürigia ha. So mábürüha wamá tidoun sádara to bun. Busenti ágani lun bábürühan tidoun sádara lánina conformismo. Sádara lánina maberesehabuni. Niduheñu, gíbeti emegeiruni, gíbeti yabu. Hóunweguña saragu gürigia uguñe weyu, ani gíbetiña hádangiñe fagua machansitiña lan luagu lagumuhóun wéiyaasu lun haganbuni uganu iseriti. Ka badügüña luagu lira? Ka nadügüña luagu lira? Mama funa san lidan ani iñuragun? Well, iñuragun wamá. Meredera wamá láurügü dimurei uguñe. Meredera wamá sólurügü lau sermón. Barü waméi dimurei le lidoun wabagari. Adüga lan dimurei le lun wánhigin cháguba lan lidan aban iseri we, ani lun woudin wabarugun. Bersíkulu 26 lariñagun gama lumoun: Maganbaditiña bun, iñuraguagütiña houngua buagun, aba tiyeregudun bilurudun houn, áfaragua hamutiña bánigu profetagu, ha meha adundehabaliña lun háluahanibu. Anihán turóbulibei luma wügüri lidan le lubuidurun lidin lun, ani chülǘ ligía íchigei lanagan luagu Bungiu. Wéiriti lituróbulin. Lárigiñe lagumeserun abuinchagüdei libagari lau katei lánina ubóu lebei, afidireini lanagan luagu Waburemei, luagu óunwenbu lemegeirun. Aba lásinrun larihini lemegeirun darí lun lagumeserun adügei katei mabuiduti. Ka katei ligía? Furumiñeti, aba hiñuragun gürigia houngua kóntüra Bungiu. Subusitina gürigia ha meha subudihabutiña lun Bungiu, ani uguñe lidan barihini sügütiña houn animaalu gayarabuna, mabusigarihaña, meberesegu hagía, mata hagibu kamá wadabu. Ma luriban umenei lira, pero ariñaga tumuti lererun Bungiu: Buítimati lánagiñe hamuga buga masubudirun hamani gürigia ha Bungiu, lubá lárigi lan hasubudiruni hagiribudun háriguoun, éigei leigin wadubi. Mabuiduti lira. Aganbabá. Lárigiñe híchuguni hanagan luagu Bungiu, aba giñe tiyeregudun lilurudun houn. To buga buíduboun houn, to buga bímeboun houn, agua le gífiha. Iyeregua houn, ani wuriba harihin tuagun. Aganbabei le. Aba háfaraguniña gürigia ha lóunahabaña Bungiu houn. Ani subusiti nun geyegu lan nau saragu haña gürigia busentiña nóunwen, saragu haña gürigia hínsiñeti hamuga houn lun gawarabei lan nagumuchagubei lan. Ligía fidí lan lubéi mafia tidan hanigi, pero ladüga giñe fidí hamaali lan hanagan luagu Bungiu. Hime hamuti gürigia ha hóunwegun profetagu, hime hamuti hóunwegun asayahatiña, hime hamuti hóunwegun kristiánugu, ligía hariñagubei saragu woun, hilaba hin. Lugundun mabusenruntiña lun anihein lan somu gürigia ayanuhati houn luagu línsiñehabu Bungiu habá. Según hagía, darí hamaali lan lubuidun ibagari ani hayeedaguña houngua. Lugundun sun le barihibei lidan ibagari lebe aban óunwenbu fachada, aban óunwenbu fantasía. Mégei wamuti ibagari, ani ibagari le Kristu rügübei le Liráü Bungiu anüga íchiga woun. Hanabaguña gürigia Bungiu guña ladüga mabusenrun hamá gefein hamá luagu le íchubei ibagari houn. Saminaü lira lúmagiñeti mafia, mabuiduti. Busentina nasubudiragüdüni bun, mayereguba lun Bungiu lau sun wuribati lira. Lau waliihaniburi bersíkulu le gefeinhadibu luagu ka lan yebe wuribati adügabaalibei, mebereseguti Bungiu, mayeregun buguya lun, lugundun busenti larumagüdünibu aranseñu le lun feruduna lánibu. Ñǘbinbagubeiti lun uguñe, busenti Wabureme lun feruduna lánibu. Bersíkulu 27. Ligía lébubei bederegiluniña houn háganiñu ha íchugubaña lidere dan houn, lidanbei añaha lan labu idihiri, aba hamuriahan buma lun bíderaguniña, aba baganbuniña siélugiñe ladüga luweirin bugudemehabu, aba bíchugun wügüriña lun hesefuruniña hawéi ha íchugubaña lidere dan houn. Gama lumoun, dan ha le hadariragun houngua lidan murusun darangilaü, ábaya hagiribudun, ábaya hadügüni le mabuidunbei bun. Ligía bígirubaliña houn háganiñu ha asufuriragüdübaliña, lárigiñe ábaya hamuriahan buma lun bíderaguniña. Buguyati buin lau gudemehabu ábaya bíderaguniña ladüga luweirin bugudemehabu aganba bumutiñaha, sefu bumutiña saragu wayaasu. Ábayati beweridiruniña lunya hagunfuliruni bilurudun. Gama lumoun, haritaguatiñaha luagu gayaraagua hamá houngua, madügüntiña gasu lau bugumadi. Dürürüguagü hameiha le lariñagubei bererun le íchugubei ibagari houn ha agunfulirubalin. Mabuchahatiña gürigia hagía. Dere ligía haganbun, madügüntiña gasu. Tidan ligárada Pábulu lun Timoteo, biámagubei gárada tidan 2 kapítulu 3, ariñagati luagu lidoun lan lagumuhóun weyu, wadeirubei lan giñe ligaburi igaburi le hadan gürigia. Maganbadi buribaña, mabuchahabaña, madügün gasu. Gama lumoun, ariñagaba buidu luidoun dimurei burí le. Warihiña luagu mabuiduti lan istoriali lánina Ísüraeli o lánina gayaralebei. Ani aganbagubei murusun le lubéi nariñaguni bun. Wagía keisi gürigia líbüratiwa lun wanúadiruni le wabusenrun wanúadirun. Pero furendei wamá hádangiñe gürigia ha. Le lageirabei Bungiu, sagü ladeiragun lungua lidan darangilaü, aba líchuguni lanagan luagu Lubungiute lun lidin adüga magíati. Ka suseredubei? Ábaya labuidurun lidin lun, lugundun bóugudi lun Wabureme, úati buiti gayara wamuti adüga, ani siñati lidin woun buidu. San Juan kapítulu 15. Le súdinibei ya, íbini lidan hamaganbadi, sagü buga hadeiragun houngua lidan asufuri hagúarun lun Bungiu, éibaguati lau gudemehabu lun lalibüreduniña. Pero daritiwa aban katei, ariñagati luagu ladüga meme lan hamaganbadi derege lániña Bungiu háhaburugun háganiñu. Haritagua nagili lidan meme aban lídangiñe waturiahan tidan líburu to, ariñaga nani luagu Abureme lan asayahati le óunigirubaliña mudún. Ani gama tumuti lan mudún lóuniha tasayahati anhoun eredera labu, anhoun eredera lábugiñe lariñahan. Ladüga anhoun merede mudún lábugiñe lariñahan tasayagüle, siñati lóunigirunun. So, ligía meme asuseredubei. Dimurei le mama mini lan aban lan liabin Bungiu lun líchuguniña lun háfaruba lan, uá. Mini lan hagía lan anúadirubei lun ítarabei lan habagari, hagía anúadirubei lun wíbabei lan lidin houn, hagía anúadirubaña lun hederegerunu háhaburugun háganiñu. Ladüga terenha lererun Wabureme ligía lan adouragubei hau. Anhein móunigirun Wabureme wau, numadagu, ni kata lun féridi wóunigirúa. Aganbabalin dimurei le lidan Salmos. Anhoun móunigirun lan Bungiu muna lun féridi hóuni hóunihatiña. Anhein móunigirun lan Bungiu uburugu lun féridi hóunigira óunihatiña lubeneri uburugu. Ladüga ligurasu Aburemei luma lugudemehabu, magumuchagúgidiwa lubéi. Gagurasuti Aburemei saragu. Eweridihati Aburemei, eweridihaya, ani eweridihaya. Ru lumuti Bungiu lani sífiri, adundehaña lámuga gürigia, óunahati profetagu houn, áfaragua hamutiña, béigua, anuragüda haganaguagiña, ladüga mabusenrun hamá haganbuni lumalali Bungiu haganagua. Anihán asuseredubei lidan le hárügüdüni gürigia, emeri le mabuidubei. Ebangeliu lani Huan kapítulu 2, tariñaga lererun Bungiu luagu mafiñeti lan buga Hesusu hawagu gürigia. Ladüga subudi lumuti lan ka lan tinchahabei hanigi, subudi lumuti ka lan hasaminabei gürigia. Ligía Búngiubei. Bersíkulu 31, lariñaga: Gama lumoun, ladüga luweirin bugudeme habu, máfaragu bumutiña, máguru bumutiña giñe, ladüga aban lan Bungiu gudemehabuti buguya. Ligía lubeitiwa Bungiu te, Bungiu wéiriguti, héreti, ani hanufuneti, buguya le egunfulibei lau bidaradun hama ha afalarubalibun. Luma luweirin bínsiñe habu, mabulieidabei sun katei wuribati le suserelibei houn warúeitagu wafadirunigu, hama bani profetagu, houn wagüchagu, luma houn sun wíbirigu lúmagiñe bugaha hadaani lurúeitegu Asiria darí lumoun guentobei. Bersíkulu 32 le wálumuti nayumahan saragu lugundun lagúahaña wügüri lebei luagu ídemuei. Ani saminatina aban lan we lánina wachülürün lun Aburemei súnwandan, lun waritaguagüdüni Aburemei luagu lidaradun. Aban we lánina ayumuraguni. Hóuchaba mayumuraguba sólurügü lau bisaminan, hóuchaba lun bayusurunu lererun Bungiu, yusubei lani Bungiu füramase guánarügü. Hagiribuduña gürigia habei, lagiribuduña ageiraü le lidan oura lebei. Warihin aban úmibua avivamiento, warihin aban ayumuraguni lánina agufeseruni, aban ayumuraguni lánina gudemehabu, aban ayumuraguni buinti lan uremu, aban ayumuraguni le anügübadiwa lun gawarabei lan expresar wamani lani Bungiu füramasei lun. Ariñageina lun Bungiu: Núguchi Bungiu, gunfuliyaba te lau bani füramasei. So ligía awanhabei ariha ya guentó lidan bersíkulu 32 le, buguya le gunfulibei lau bidaradun hama sun ha afalarubalibun. Haritaguba luagu sun wuribati le suserelibei houn wafadirenigu, houn wagübürigu, houn wánigu, lúmagiñe hadaanigu urúeigu lánina Asiria darí lumoun guentó, liña. Buguya maduruntibu lidan sun le suserelibei woun, lugundun buguya lau úarani badügei sun le badügübei, anhein wagía adüga wamuti le wuribabei. Ma lubuidun weyu le ídanbei layarafada wügüri lebei ani hayarafada wügüriña hábaña lun Waburemei. Asubudiragüdüni luagu úaragua lan Bungiu, richati lan, ani úati lan giñe amu kei ligía. Furanguti ni lan harúeitegu ani ni hagübürigu habaragiñe, móuaradagutiña luma lilurudun Waburemei, ligía lan lébubei habéi chuña lan buga. Barihiñein mama lan Bungiu gadurunbei, ariñagati maduruntibu lidan lira, wagía gadurunbei, wagía adügübalin le wuribabei. Ariñaga naali bun úati lan ni kata wuribati ladügün Bungiu, madügügili Bungiu wuribati lun ni aban gürigia. Sun wagía gürigia ligibuagu sagü lebei, sun le asuseredubei woun, gadünügü wañali lasuseredun woun. Gíbeti burí wálügüdagun woungua: Ka san uagu lóunwen númari, ka san uagu tóunwen númari, ka san uagu hóunwen niduheñu, ka uagu hóunwen nagübürigu? Madüna wamuti ebete lira. Ka uagu waferidirei waseinsu, ka uagu waferidirei lira? Madüna wamuti ebete lira. Well, numada, súngubei wagía gadünatiwa yebe lun wóunwegun. Gadünatiwa lun wafayeiruni lebegi wafigoun, lebegi wíchuguni wanagan luagu Bungiu, luagu wuribati le adüga wamaalibei. Madurunti Bungiu ni kata, wagía gadurunbei. Úaraguati Aburemei. Ani aba lariñagun lubaragiñe lira lidan harúeihan luma lidan saragu buiti le bíchugubei houn, luma ageiraü wéiriti ani arandarati le bederegerubei houn. Meseriwiduntiña bun mígirun hamei luriban hóuserun. Arihabá guentó idamunihadiwa lidan fulasu le bíchugubei woun, lidan fulasu le bíchugubei houn wagüchagu, lun buga héigini le áhüchübei ñein luma sun le buidubei ñein. Sun buiti le ñeinbei, hounti urúeigu ha bíchugubaña wawagu ladüga wafigoun, adüga hamuti habusenrun dandu wau keisi wasaanigu. Ligía luwéiribei wadiheri. Lau le lásura kapítulu lebei, ariñageina lun Bungiu wéiriti wadiheri ladüga afigouhadiwa, pero wadügüña daradu buma, wasakürihaña, wagufeseruñein figóu lebei, wagufeseruñein sun wuribani lebei. Úati amu katei adügüti lun lasansiruni Bungiu lisaminan keisi lanigi ani lun táhügüchun lanigi kei ayumuraguni libeina le. Ani ariñaga naali houn lidan lan kapítulu le wadeirei aban lídangiñe óunwenbu ayumuraguni le turageiruguba Sandu Bürütu. Ariha humaali, barü lumutiwa lira lun wagufeseruni, mámarügü wafigoun, sino hafigoun wafadirigu, hafigoun wagüchagu, hafigoun sun wábutigu ha wabaagiñebaña. Subudi ga woun luagu magunfulirun hamá luma Bungiu lidan liricha keibei laubei lunti lan buga hagunfulirun. Ani siñati wáguyuguagüdüni hafigoun hara, numadagu, siñati wafalaruni hémeri ha wuribabaña. Lugundun lidan bafalaruni lira íchiga banaga luagu Bungiu, mabulieidabei lígirubadibu lan Bungiu lun émeri le banúadirubei. Ani buguya basufurirei lin lira. Pero mabusenrunti Abureme balubahani katei lira. Busenti Abureme lun gunfuranda bani, hínsiñeba lun, ligía lan lóunahabalin Liráü óunwe buagu lidan gurúa. Sánsibei lumadagua ubóu luagu umadagu le líchubei Bungiu bun. Lugundun híruti lasuseredubei lárigiñe. Adügati gürigia ha füramase luma Abureme. Giribu wamá lun warandarun lumoun Wáguchi uguñe, ani giribu wamá lun wayanuhan luagu lareini Sunti Gabafu. Lunti wasubudiragüdüni lun wageirun luáguti lareini Bungiu. Anhein wadüga lira wagunfulirun lau lugundan Sunti Gabafu. Ayanuhina luagu óunwenbu línsiñehabu, ani luagu masaminahan lan Bungiu luagu hafigoun luéidigiñe, luagu labusenrun feruduna lániña. Busenti Bungiu feruduna lánibu, numada, resibi bei lani ferudu uguñe. Bungiu Baba, feruduna bei wafigoun. Gufese wamuti charadua lan bigibugiñe. Asakürihatiwa lídangiñe. Hagabu belubei ani ragübei bufulasun tidan wani. Arandaratiwa bumoun lídangiñe bisaani le Hesukrístu. Lúmagiñe wagía lun lubaragun Núguchi Bungiu yusubei nibagari lun buéirigun. Ulalawa hun wabiri lidan sun larigei ubóu. Luagu luéirigun liri bisaani le Hesukrístu, amuriaha katei lebei buma. Teinki numutibu.